100.000 euy. Wer ah. Hey, hey, ampun ah. Ayo Neng. Calik Neng det. Dina babarong hanteu ngahuyung abalung nyawa anu ngalaku. Panesan uban ada. Panesan uban kantengah huyung balung. Nyemot kasapanutan. Hanteu mambulan-bulan. Aman rinyingnya. Bener. Nanging. Ayo dong. Nu geulis sadar. Hey. Serta Aman rinin ada dong. Maneh nak sabar. Pasrah ikhlas turela. Hayang wae. Aduh. Oh, oh. Iraha. Bapak Mandorinin mah. Pak Mandorin. Iya dong. Nanging abdi tos pasti. Hey, yo. Pak Mandorimi. Lanang sejak. La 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 la. Di medan perang. Hey. Wartos di medan. Allah. Di abang baru. Tengah puyung balu. Nyawang anu ngalangkung sedih. Manehna kudu. Ayo kajen. Kumaha engke. Nyemot. Kasapanutan. Antang mambulan-bulan. Anu ki. Lami teh nyuratan wartos di medan perang. Pamanor Asep Jajakan Nusantara mah. Ada dong. Nu geulis sadar. Pamanor Asep Jajakan Nusantara. Anu Bos Anton. Wow. Hey, oh. Di medan perang. Iya. Pamanor Rimin anu mama. Hey. Kae poi anu bagus. Sayang deui. Sayang deui. Bo bo bo. Nengi. Iya. Abdi tos pasti. Tos pasti sepuh. Komandor Asep lana sejati. Lanang Susanti. Ngabdi nu ngantos ngantos. Oh. Ayo. Kasihan wartos. Bo. Pasrah ikhlas kurela. Hey. Sareng sadaya Pamandor Rimin anu Ai kolot mah parantos lahirnya. Pamandor Rimin. Wow. Hey. Ngahuyung ngabalung. Cir gobang gocir. Bos Nungki Pamandor Asep kapayun sepuh. Anu ngalangkung. Manur Asep Jajakan Nusantara mah. Jajakan Nusantara. Dewa Ibu. Dewa Ibu. Ciao. Wow. Anu bagus. Apa Manur Asep? Nanging abdi tos pasti. Siapa lagi? Kebarinan Uban. Oh. Ayo, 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 ayo. Pasrah. Kosong, kosong, kosong. Ikhlas turela. Turela, Barinan Uban. Panesan Hey. Anu mana? Sor Pamanor Asep Jajakan Nusantara miwa Ibu Kapayun. Pamandor Asep Jajakan Nusantara miwa Ibu. Iya la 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 la. Anu mana? Pamandor Asep, Ibu Mandor Asep Kapayun. Oh. Pamandor Aji deui. Pamandor Aji. Ah. Waktu tamasya. Nye. Kebinaria. Kebinaria ada ya. Amandor Aji. Pulang-pulang. Oh. Berbadana dua. Erut. Walau tak parstu. Ay. Orang tua saya. Amandor Aji. Au. Saya. Beres. Gak terasa sudah setahun. Hey. Amandor Asep, Amandor Asep, anu bagus. Lah. Abang Nya. tidak pulang-pulang. Ibu Mandor Asep, anu mama. Wow. Lai lai lai, bukan aja dia jarang pulang, jarang dibelai. Cocok. Anak kita kumaha mak? Sekarang sudah gede. Gede tinggal ngawinkeun hajat. Si abang bapaknya nyasar. Bapak dawuh. Kenapa tidak pulang ke rumah? Abang kecantol di rumah janda. Iya dong. Gak terasa sudah setahun. Si abang jadi bingung. Allah. Tidak mau pulang. Maunya di Pulau Gebang. Ya. Dios. Lai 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 lai. Panggil dia si Jablay. Abang jarang pulang. Istri jarang dibeli. Lai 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 lai. Panggil dia si Jablay. Abang jarang pulang, jarang dibelai. Cocok. Waktu tamasya. Tamasya deui. Kebina-bina. Kabina-bina. Oh, kabina-bina. Pulang-pulang. Badannya dua. Apa sih? Walau tanpa restoran tua. Aku rela dibawa pulang. Cocok. Nggak terasa sudah setahun. Setahun. Pamandor Asep Jajakan Nusantara. Iya dong. Ibu Mandor Asep. Bapak Yudi. Hei doi. Nggak terasa sudah setahun. Si abang jadi bingung. Tidak pulang-pulang. Abang kecantol di Pulau Gebang. Mak. Jago pidina maknyo. Lai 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 lai. Ayah ah. Iya bukan jablay. Abang jarang pulang. Mang Dayat. Oh. Jarang dibelai. Lai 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 lai. Dia bukan jablay. Jarang dibelai. Allah. Wow. Gak terasa sudah setahun si abang jadi bingung. Bang. Tidak pulang-pulang di Pulau Gebang. Boros bis. Gak terasa sudah setahun si abang Pak Mandor Asep, Ibu Mandor Asep, anu bagus, anu mana kapayun deui. Ibu Mandor Asep Naya ada dong. Waktu tamasya kebi Maria. Kabinaria Anongki. Anongki bos LPG deui. Poe poe. Ya. Bos LPG deui anu mana? Bos Anto anu bagus, anu mana? Bapak Norinin. Anu mana Paman Dorimin anu bagus. Haturangan kapayuna deui. Ka Pamandor Asep jajakan Nusantara saya. Anu bager Ibu Mandor Asep. Oh. Anu mana? Keribo langsung keribo. Apa Mandor Asep bagus. Bapak Norsin. Coba lihat. Taubat, taubat. Asik. Coba lihat adikku, ada seorang pemuda. Oh gagahnya, tampangnya, Asik dong. Andai jadi pacarnya. Asik. Rambut model keribo, pakaian sungguh rapi. Oh gagahnya, tampangnya, andai jadi pacarnya. Ayo masih keluarga besar yang punya hajat, Kota Bandar Aceh, Ibu Bandar Aceh. Paten dia. Bapak Bandar Aceh, Bapak Bandar Aceh, Bapak Bandar Aceh. Ayo, ayo, ayo. Paten listrik. Paten, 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 bapak. Ayo pura-pura, jangan Bonbon. Kala terkenal. Asti ayah. Pandangan pertama aku jatuh cinta. Jajaka Nusantara dua ibu. Rupanya si terima pemain yang ternama. Au. Oh gagahnya, Neng Janah, Neng Janah. tampangnya, Ayah, andai jadi pacarnya. Jana ada. Yang punya sebotol Ayah. Minuman pengantin istri. Buat Alukman, Alukman. Ayah. Alukman. Nanti Alukman. Ayah. Au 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 au. Alukman hadir. A a a. Motor Biskuit. Mas Anton. Asep Jajaka Nusantara masih bersama ibu. Jangan karena putus cinta Ayah. kau lari Buat Mama ke Asep, masih. minuman. Mama Asep. Kau mabuk, Au, au. mabukan Au, au. selama hidupmu. Ayah Sebotol minuman Au. kau jadikan sahabat. Ayah Bos Anton masih angkat aja. Jangan karena putus cinta kau lari ke minuman, bermabuk-mabukan Masih Bos Anton. hingga lupa diri. Sebotol minuman Botol kau minuman jadikan buat Bos Anton. sahabat. Nanti. Ayah, mantap. Bos Anton. Mandor Aji masih di bonus Mandor Aji. Memang terlalu dalam Au, au, au. luka yang kau derita, hingga siang malam temanmu hanya minuman. Au, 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 au. Eh, eh, eh. Au. Eh, hati. Memang terlalu dalam Mama Anton. luka yang kau Au. derita, hingga siang malam temanku hanya minuman. Awe, awe. Awe, Jangan awe. karena putus cinta Masih di bonus. kau lari ke minuman, kau mabuk mabukan hingga lupa diri. Sebotol, dua botol, tiga botol, empat botol kau habiskan. Mandor Asep Jajaka Nusantara masih di bonus dewa ibu. Iya. Wo. Tiki tiki down. Tiki tiki down. Kasih apa Mandor Asep, Ibu Mandor Asep, serombongan masih. Tiki tiki down. Tiki tiki down. Awe awe. Awe awe. Au au au. Au au au. Keluarga besar para pemangku hajat masih di Mandor Asep, terima kasih. Memang terlalu dalam luka yang kau derita, hingga siang malam temanmu hanya minuman. Bos Asep ayah. Adayat adayat masih. Memang Ayah. terlalu dalam luka yang engkau Gemarmu hanya minuman. Jangan karena putus cinta kau lari ke minuman. Kau mabuk mabukan hingga lupa diri. Sebotol, dua botol, tiga botol, empat botol kau habiskan. Kasih ibu mana rasa Ibono yang punya pasrah. Cepat kaya macam jual unta, tapi kau sendiri malas nak usah cerita sana sini, gebang kau merata-rata. Oh santa, panatang depan mata, ada saja cerita tipu belit kawan, dia macam ular sawah. Bila dah tahu kau lari, kau bagaikan nampak hantu. Ibu mata rasa mana bagai cerita zaman dulu, gaduh-gadai tanah, dia laga ayam, bukan kepunyaannya. Cerita zaman sekarang, yang guna duit orang, bila pecah tenggelam, dari lintang bukan, kau tak mampu bayar sekupang, tang ala kajang, kok amai-amai, belalang kupu-kupu, bayar duit aku yang semua tak sanggup. Tapi bere-bere sudah datang dari Jawa, mana kau lari, bawa duitku kemana? Uai laju-laju buai sampah ke sana, duitku beribu, bilang entah kemana. Memandang basola tinggal di tapak kakinya, ya memang kau salah, kau anggap aku tak apa. Rambong iseng semangat hilang. Asik Bono Bapak Dor Asep Bapak Dor Asep Jajaka Asik Bapak Dor Asep Dewa Ibu Bapak Dor Asep Ibu Dor Asep Jajaka Nusantara Putra Waton. Kau cepat kaya macam jual unta, tapi kau sendiri malas nak usaha. Cerita sana sini, gebang kau merata-rata. Apa matang depan mata, ada saja cerita tipu belit kawan, dan macam ular sawah. Bila dah tahu kau lari, kau bagaikan nampak hantu. Ibu mandor asap atau bakar. Cerita zaman dulu, gaduh-gadai tanah, dia laga ayam, bukan kepunyaannya. Cerita zaman sekarang, yang guna duit orang, bila pecah tembalang, ibu mandor asep, anu bager deui, bisanya sayang. Kok amai-amai belalang kupu-kupu, bayar duit aku yang semua kau sapu. Ambil bere-bere sudah datang dari Jawa, mana nak kau lari bawa duitku kemana? Buai laju-laju, buai sampai ke sana, duitku beribu, bilang entah kemana. Pandang masalah tinggal di tapak kakinya, dan memang kau salah, kau anggap aku tak. Wengi sing Semar 3. Ibu Mandor Asep masih, Ibu Mandor Asep, Ibu Mandor Asep, Ibu Mandor Asep, Ibu Mandor Asep. Aja pakai macam jual unta, tapi kau sendiri malas nak usaha. Cerita sana sini, gebang kau merata-rata. Mana depan mata ada saja cerita. Ibu belit kawan dan ular sawah. Bila dah tahu hari kau bagaikan nampak hantu. Cerita zaman dulu abang gadungan tanah, dialah ayah bukan kepunyaannya. Zaman sekarang yang guna duit orang, apabila pecah tenggelam dari lintang muka, kau tak mampu bayar. Sekupang pangalah aja kok amai-amai belalang kupu-kupu. Bayar duit aku yang semua kau sapu. Bibiri-biri sudah datang dari Jawa. Mana kau lari, bawa duitku kemana? Weh laju.